la mer, le long d'une muraille aux pierres immobiles, tous, anxieux de vivre et joyeux de souffrir, nous traînons notre honte et nos espoirs débiles entre l'horreur de naître et l'horreur de mourir. Ce mur est là depuis si longtemps, et si sombre, et la mort n'apparaît de son bloc fruste et noir. Des siècles sans âge et des vivants sans nombre, fleuve stupide et lent, le côtoie sans le voir. Or quelques-uns, roulés vers cette rive inerte, ont laissé de leur chair vive sur la paroi, et leur douleur, qui bat comme une plaie ouverte, en onde toujours d'eux fait refluer l'effroi. Et frissonner au cœur des meutes assoupies, comme un soudain réveil de l'instinct languissant, l'insolente ferveur des voluptés impies, la saveur de l'amour avec l'odeur du sang. Et lorsque s'est éteint le triomphe funeste, quand les aigles ont fui dans les drapeaux mouvants, l'horizon est toujours le même, et rien ne reste qu'un croissant de pourpre aux ongles des survivants. Quelques-uns, à genoux, usent leurs lèvres chaudes sur le granit par des baisers anciens polis, et, complices pieux de merveilleuses fraudes, disent que le mur sous leur bouche a tressailli. Peut-être savent-ils qu'ils nous mentent, peut-être l'on va-t-elle tromper leurs regards imprudents, mais leur rêve est hideux et nous fait apparaître des lézardes ou des gueules grincent des dents. D'autres, les bras tendus, gonflant leurs faces vaines, et sachant que le rôti ne leur répondra pas, lui jettent un défi sonore et lourd de haine, que la foule répète en frémissant tout bas. Car ce mur nous fait peur, ce mur où rien ne bouge, et dans les joints duquel nous cherchons, à tâtons, s'il est fait de chaux vifs ou bien de ciment rouge. Ô rhéteurs fastueux, et quand nous insultons, cet amas muet de pierres souveraines, c'est, unique dictame à l'affre de nos mots, c'est l'applaudissement des lâchetés humaines que nous quêtons des yeux en assemblant des mots.